Hello dosto, kaise ho aap sabhi log? Hello guys, welcome back. Welcome back. Hello guys, welcome back again. Kunde bhal aso? Hello दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद है आप सब एकदम मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। Etu poila etu tech channel la intro. To kunde bhal ase koibi. Hello guys, welcome back again. Etu channel la. Aro hello दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद है आप सब एकदम मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। To aji la utu la wa, utu channel la. Kunde bhal ase comment se koibi de. Chalo guys, to bina dor gumai ase de. Bina dor. Tiles hali dise hoile bi finishing kura nai, duita room te dali dise tiles to. Hoile bi etu white cement kuri kena side side te ahibo. Light nathaka pra adha, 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 adha lagai kena finally etia pura lagai kena aram para yate guma ase ami de. Hoa nai hoile bi room nai, gumabo jaga nai, etu pra chair rakhi kena yate etu room te guma ase de. तो गाइस, अभी मेरा हालत ऐसा है, ऐसा है, क्योंकि इधर ना, यहाँ पर दरवाजा पे टीना लगा के, tina, utu extra bacha la etu ghor la tina na, yate lagai de. Tak, yate lagai de de. Tina lagai kena, upai nai. Darwaza yate bi banaise, darwaza to hali kena thakise hoile bi, aro ulai dise kile mane etu tiles hala time te na, bishi khata hoi jaise etu para na. Aro window tu AC board extra ula para enika etu side te etu tu lagai dise hoile bi etu ula na. Aro etu wala etu side dikhi ase na, etu side, u side tu pura kali halise de. Bela tu moja para tate ghuma ase. Bela! Come! La, la! La! Oi! Bela! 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 Etu room tu bishi din enika bohibole ase de. Kila mane etu tina yate saman khan ki ki ase etu gayab naha tak tu etu tu nabanai kena rakhi thakibole ase. Tina khan ki ki khan bacha khan sob yate store room nishina rakhi thakibo olop din na. Aro etu duita veranda, veranda tu Monday phale complete hoi jabo. Aro etu kitchen bi hoi jaise de. Kitchen bi, yate tiles ahibole ase de, etu opor te na. Tiles ahibole ase etu opor te. Simple ase de, eku kiba nai. Eku design sesign nai, simple ase. Hoile bi sobse etu table he khushi paise ami, gas table. Etu eni piche te ki ki rakhibo paribo, yate glass lagabo koi kena bhabi ase ami de. To etu jaga te ki ki cup khan, dekchi khan, choto moto rakha laga saman ase de. To etu niche te etu la door tu khuri la ahi bhal na glass la ahi bhal ase, apni khan comments te kobi. To etu hi ase, kinika ase comments te kobi ami laga etu la. Aro sabi, ami la ghor te bi kam bishi bachi kena ase de. Side te ki ki bishi letera putura ase, bishi kam ase, aro ek mahina jisa jabo. Etu olop enika hoise na. Chalo guys, to ami la ghor te tu tiles laga tu eni finishing kuri dibo, khotom kuri dibo, tiles mistri aise koile etu bi lagai dibo. Le back side te aro etu color khan tu aste aste bohi kena maribo de. Etu enika rakhi thakibole ase de, bera sera. Aro next week para tu mistri aro duijon tu tate cemetery te jai kena cemetery banabole ase. Ami etu poila ekbar koi kena thakise apni khan ke, ami bishi tension thaka para video enika la na. Dangor didi la chokra ketiaba ami la vlog te bi ahi kena thakibo. Tai tu kuta para kamri kena mori jaise de. Tai kuta kamra tu lukai kena rakhi dise. Kamra logo logo tu koa nai tai. Aro aste aste ek mahina piche te tai bemar ulai ja tu jani jaise. Aro tai tu ekta matlab kina etu jani jai kena tai la diary te ki likhi kena thakise etu koi ase de. Tai kuta kamri kena rabies lagi ja tu jani jaise aro etu bemar tu ketia bi bhal nohobo koi kena tai jani ja para ama baba khan ke lukai kena tai bemar ulai le bi side te kinar sinar te jungle te jai jai ekla jai loi ami khan tu matlab tai ami khan la osor te thaki kena bemar thakile bi tu tai bishi control kuri kena luka ase ami khan ke mon dukh kuri dibo mon nathaki kena. To enika thaki thaki kena tai ketia tai la iya tai na kotha koa shuru hoise. Bishi mon dukh hoi jai de. Achanak ek din para bemar ulaise, ek din para ami khan ke chari kena jai jaise tai. Tai ami ghor bana khotom hoi jaise koile, ami la ghor te ahi kena yate bohi kena puribo enika plan kuri thakise, matlab ami ke koi thakise. To achanak bemar ulaise, etu din te mori jaise. Etu rabies bemar bishi biya ase de. Ami etu kuta pali ase. Hoile bi ami bi bishi bhoi khai. Ami etu khabo koi kena anise asol te. Hoile bi morom ahi ja para pali ase. Aro tai tu, you know, ghor te maiki nishina ase. Etu sob kam tai kure, ama baba nathakile bi bas sat hoile bi sob tai kure thake de. Etu para etu kotha koi thakise koile mon dukh hoi jai. Tai la cemetery nabana tu bishi din hua ase, etu para bena la bahi aro duijon mili kena banai dibo koi kena ase etu para na, etu ghor la kam tu rakhi thakibo aro tate cemetery first complete kuri dia piche te apuni khan ke aro ghor la vlog shuru hobo de, aro tate la bi short short dekhai thakibo apuni khan ke etu para. Ene support kuri thakibo. Mon biya napabi de, ami didi khan ke matlab manu ke dekhabole mon nai de ami de. Ami mon te ki hoile bi ami kun ke morom kure, tai khan kiba kibi hoise koile na. Etu bi camera te aro tai khan la kotha koa aro pap chuku pani ulai jaise de. Nohoile ami manu osor te mon dukh hoile bi eni lukai kena rakhe, matlab mon te dukh lagi thakile bi na. Hoile kete didi la etu chokra ke yaad kure. Automatic chuku pani ulai jai. Tai achanak ami khan ke chari kena jaise. Aro manu bi bishi bhal thakise na. Kinka pahoribo paribo. Chalo guys, to bacha nishina olop emotional hoi jaise, mon biya na. Aro ekta kotha ami didi aro bena ke kobo mon ase de. Apuni duijon ami la video sai ase koile morom para bacha. Apuni duijon bishi morom kura wala bacha Isor para loi jaise. Itya toh mon dukh kuri thaki kena bi eku kam nai de ami khan de. Hoile bi tai mora piche de duijon ki faisla kuri kena ase, matlab ki promise kuri kena ase, etu dikhi ase koile ami la video sai ase koile, morom para etu promise ketia bi napahoribi de, bena ke aro didi ke. Tai laga dream, bacha la dream ki thakise, tai apuni duijon ke kinka banabo mon thakise. Etu la rasta te jabole na koshish kuribi, morom para poila la rasta te nagusibi koi kena request kuri ase de. To chalo guys, ite ami khan ite tate sida olop rest kuri lobo. Kotha bi ulta pulta hoi jai ase. Etu piche te log kuribo de ami khan de. Chalo. Chal, ghar le gua. Chal. Chalo guys, to ready sedi ho gaya abhi Bella. To Bella duijon etia gari para berai berai kena ahibole ase de. Sabi de. Ami jai jai ase, jan jai ase, tai bi sida gari te ahibole ase. Ami la auto tu tate rakhi kena ase. To tai age age pola ase sabi na. Ekuba. Ekuba garla. Tis mara, tis mara. Tis mara ne? Oh, bela, first bite. Mistri la ghor te. Khaise na khana apuni? Khai loise. Besi bhuk lagi. Oh, goru mangso. Etu bi goru ase hola? Sob goru. Hoi. Kintu etu tu alu mangso ase koise tai koa. Aru etu shuru kuribo de. Chalo guys, to shuru kuri lobo de. Etu Eid la nam para na. Eid ase tu na, na ki koise na? Eid ase. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Chalo guys, to moja para khai di kena ulai ja ase. Buni para iman call kura ase ami ke. Bhat kha time te, video bana time te call kura ase. Tate bi jai kena khaise na kobo, aji tu koi te jabo, kuntu ghor te gusibo, khai khai bera bole ase je. To chalo, ghor te bi jai kena olop khai ja, olop yate bi olop khai kena ja tu mangso dikse le iman khai dise je. To aji tu pet tu na enika ola bole ase.